Norokni Asaram barini bo jagao tamo gotna wnglai norok abo GB jora sokphaikha? Abo wngkha tini Robibar do. 29 tarik, 27 tarik. 27 tarik, hwnkhe tini Robibar Mann Ki Baat chwng naina hinwi chini 26 Asaram barini Mondol committee bai ringjagwi sumungbo thanglaikha do. Hwnkhe 30 number booth Purbo Tokchaya. Hwnkhe o jaga booth ni president tongo, bongni o jaga chwng khechari songlaikha, Mann Ki Baat naiwi mane chalainai hinwi sob somoi ni khaio, mas ses wngkha khe chwng Mann Ki Baat khailaio, hwnkhe o jaga phaiwi eko akromon khailaikha, chwng Khowai o chwngno doctor nairikha, doctor naima pore khe chwngno GB FIR no kha, o jaga no hwnkhe eko wngkha ta, GB sokphaikha chwng. Bo jorao tai koijona harok phaino oro bo phaikha? Borok phaikha na 10, 11, 50, 40, 50 jona atwi rok wngmano. 11ta o? 11:30 wng tongo, chwng Mann Ki Baat je choli tongphuru, chwng aphuru naiwi tongmani somoio borok akromon khaibaikha. Mondolni gari bokhokha first tei, aboni pore bike bokhok baikha, bike 12ta, 13ta bwswk bokhokha. Hwnkhe o bokhoknai rok je 50, 60 jona khe phainai rok, oborok le sabo rok? Abo tei sabo wngnani Tipra Mothani dol no ta. Hwnkhe borok khe siniliya, chwng jotono nogo hapjak, hwnkhe borok da tukha, wngo tukha, rod tukha, rubber bai koknai kokha, kuri kuri khe joto si phai je phaima sinilai. Puila norokno kunu kok mungsa phano sara sa? Kunu phano saya, phaikha hwnkhe gedor hinwi simi borok salaiya hwnwi lilaikha. Hwnkhe, Nor Mann Ki Baat tang manai amo hai phano swngya? Swngya, kunu phano swngya. Nono khe tam bai bujakha oro nwng? Ano rubber bai kokha, rubber bai kokma pore hwnkha khe ani oro nangwi obo guli bai mangsi koklaio. Jotono borok thugwino jotono bong sini rubber tongo, dabo tongo, hwnkhe rod bo tongo, hwnkhe sabo rok jotono bong sini tongo. Nogo khe party office da na haino nok da? Eko Mann Ki Baat naimani party office nok no. Sabni nok abo? Abo wngoni. Surojit? Surojit Debbarma ni. Surojit Debbarma khe tamo bo party ni? Party bo BJP ni ekta kormi no wngkha na, ang ma ya chini wngoni kwlaiya, chwng to yang wngoni se kwlaiyo, hwnkhe bo o jaga chwng mondol ringkha, mondol bai chwng thanglaikha. Hwnkhe norok je abo hai dol dol bulai tongphuru o, norok sabno puila ringra kha a gotna no sana bagwi? Ang abo to saimaliya, chini lama chwng khalai bulai wngwi tong tongo, ang kaino chini mondol, 26 Asramani mondol, bo police no ringkhana, police ringmani pore phailaikha, police phaimani pore wngkha khe tamo wnglaikha chwng saimaya, chwng hospital soibaikha. Hwnkhe norok Mann Ki Baat nai tongma jora bujakha aswk se, Mann Ki Baat ta naidi hinwi bo samalai kwrwi? Sama bo kwrwi. Oh. Hwnkhe norokno meeting khai tongo hino borok uansukha na? Atwi no uansukha na, hwnkhe swkang bo Mann Ki Baat naimani swkang mas to bo borok bada khaikha bo, wngkha khe abo chwng aswk saimaya ta, chini gram bo kwlaiya wngkha ba. Oh. Hwnkhe phiya ba tei kaisa kok swngmung o jaga o tabuk Tipra Motha BJP to gwdalwi hapang khaui tongo. Tamoni bagwi Tipra Motha rok le thangwi tini o Mann Ki Baat no je norok panda ba kok nailai tongmani jora borok tam bagwi chokorma kwlai khna? Abo hai gwdal laimung. Able swngo saimaya, hwnkhe ang tamni sanani je kuchuk saka tongnai rok tong saimana swngma, sadharanto chikon leader rok tamo saimana tong. Acha, koijona norok omo hai dukhu mankha? Chwng oro eko char jona sobaikha. Char jona bisingo masani bokhorok phatikha, kan hwnkhe kuari phatikha, hwnkhe tei masa yang mwtwi rok dukhu mankha. Hwnkhe joto latha bai bujago? Latha bai borok masa mangni bujakha na. Mangni bujakha. Norok bo haino bujagwi tongna, borokno bo kisa phano uphil liya da? Chwng kunu phano khaiya borokno. Nai nai je norok go video dekha khaima chwng kunu ma khaiya borokno. Haikhe borok swkang bari phaiwi jeng sakli laikha. Chwng Mann Ki Baat nai tongmani chwng latha bo twrang ya, kunu bo twrang ya. Joto nukya. Norok aro sudu a je Tokchayani borok siniya, norok bo phatani borok bo thangwi. Chwng phatani borok bo thango. Norok khe bwswk kano borok? Ino jaga chwngbo wngano 40 kasa kasi rok wngano. O patimung twi case rwjakha? Able saimaya kuchung borok saimano. Nwng kunu soi rok phano mariya kho? Ang soi mariya. Nwng le tamo nai o patimung twi ses jora? Party abo party rokno chini party ni torof theke ang bo mojang no naio. Mohai rok tang tu jibono phano. Hwnkhe borokno je khaina khaithok, chwng to jaga kunu phano saimaya. Aswk no kok. Nini bumung? Purben Debbarma, Sikaribari. Tai dukhu manai rok bumung sai man? Tei dukhu manai Somen Debbarma hwnkhe bini tei masani bumung khe tamo chwng sip siniya ba. Da, total koi jona kwlai kha dukhu manjak? Dukhu manjak char jona. Da, hambai.